Gdje si, Silvestre, kuća stara? Ja sam Boganu našao u konvercu. Vjeruj, ne znam ni kako se zove. Rafika! Ti si Rafika. Nadam se da ćemo surađivati, Rafika. Nema mene bi isto u to. Dobro, slušaj sin. Otići sad u prodavnicu, uzet ćeš mi rakije, bijelog luka i bostana da mi od malo sjedemo. Imam ja nešto I pričati. 2 kile paluze. Ma može, ajde. Sio, malo. Vajih da ovo što mogu isti. Pa gdje si, Silvestre, stara krholjčino? Šta imaš, dobar? Dobar si. Evo Jarnolda, vidjaj kako je propao ko stari kauč. Fina handrmolja. Propao kaj sporet lapuzan. Akrep. Adrian! Roki, smradu! A viđaj Terminatora. Viđaj, da, što? Adrian! Sjećaš ti se ono kad sam ja bio Sjećaš rabot? ti se kad sam ja boksao, kad sam vikao Adrian. Ja sam ubio njih 12 muški i 13 ženski. Šta se ti smiješ? Šta se smiješ, pitam? Ne smijem. Nija. Hoćemo se smijet? Hoćemo. Hoć ti se smijet? Neću. Pa onda bi moglo otići kakav roštilj puknuti. Boga, ja sam izgladnio, ja volim oštanti ćevape. Gledaš ti Šehrzadu? Gleda mezela. Ubi čovjek. Nemoj vikati. Ma ja gledam Šehrzadu svaku noć, u mene i bati gleda, pa ja uz nju pogledam. Kakva Šehrzada, Ezel, Dobre. kralj. Ubi čovjek. Moj vikati. Jeblate Šehrzada. Jebo tebe Ezel. Ljudi, ovaj crnac svih viče da je Bruce Lee. Gdje bar bi bio on Bruce Lee? Pa ja sam Bruce i tačka. Malo sam zagorio, ali gdje šta ćeš? Ja sam Bruce Lee. Opa. Lareš. Otko ti imaš položeno? Ima 20 godina. Jesi imao belaja kakvi? Pa nisam. Ja sam prije rata vozio kamion, naletim na konjska kola, nekakvu konjiće, ja sam njega pricnuo haubom, tok meči, onaj kočijaš leti, djeca pište dol pod kamionom, pomažu, ne daj ti Bože, to je bilo krv do pasa, a konjem je najžalije pravi onaj, jel tebe ovo smiješno? Cvijer koji živi. Eto ukiše nam bite vize sa BiH, a? Malo otići dole, a? Malo baći famaliju. Imaš ti famaliju? Imam ja dole 6 stara u Bosnu, dole imao sam jednog dida i prodao ga ja za marku. Nemam ja para. Ba daću ti ja para. Maraka? Pa koliko vam treba? 10 maraka. Ja mislim da to je do 20-25. Pa nije problem, isto neke pare. Dede vidi pošto bi poslušao ove vize i sve što nam treba. 50 maraka. Ma daj čovječe, kakvi 50 maraka, znaš ti da si male roki što je Mali tu mi poramba onda. i viko Adrian! Moral 10 maraka fotoaparat. Viđaj prde Stakvila. i opet viđaj prde. I opet stakvila. Što je stakvila? Boga mi, on je rekao. Ajte vamo. Joj prde. Stakvila. Gdje ako si frajer, ti skin te naučale. Hajde ti vidim frajer, budi frajer, pa skin te naučale. Evo ja smijem skinuti. Smiješ ti start naučala sebi. Smidem. Wow, aj Sutko. Aj, Sutko! Sutko! Jesi vidio kako Sutko šica? Jesi vidio? Jesam. Jesi ti vidio Bećira? Čije Bećir? Prnu fenjer. Prn će ja tebi za ušiju. Marš! Bog te sapo. Ja tebe rabi ako puknem sa ovim preko zuba, tebi će nama Bog uzeti. Si me razumio? Te skin tu kapu. Aj sad, dragi me. Možeš spraviti konj.
Jebute. Uj, niste normalni. Jebu vas, rogi.